Қошемет құрметтеріңіз, Света Лагвиненко және де Туған жер би ансамбля. Тағда айтқымыз келеді, бүгін кеше бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілей отыра. Барша әйелдер, арулар, қыздар қауымына айтарымыз жүздеріңізден күлкі кетпесін. Сіздер бақытқа лайықсыздар. Ну что ж, дорогие друзья, наша долгожданная встреча, к сожалению, подходит к своему логическому завершению. Я хочу, чтобы вы все соединили свои ладони и поблагодарили аплодисментами всех участников концертной программы, которые стоят на этой прекрасной сцене, за заряд и бодрость, которые они сегодня вам подарили. Милые наши прекрасные дамы, мы еще раз поздравляем вас с Международным женским днем 8 марта! Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше, тек осы сарайда ықласпен, ыстық ықласпен кездесейік сіздермен. Здоровья, счастья и скорых встреч на наших концертах. Спасибо за внимание, до свидания!